Kedamtang Thangthang niphai 27 arni Den Arong CR Pathu Aklam along Rongklirdap ningkan 25 choksi Ruptalin asengkan ketalon padopon. Bangso Rongklirdap arong Ruptalin asengkan katalon amei along adap porphai nerkep pen ningkan 25 Ruptalin asengkan alama rong asar Mensing Bey pensi ingthurponlo. Bangso aphi Kamsing Ingti pen japonsi karlitang atum aphan kachikimo asai dengpon. Pini nelitum Karbi Anglong Live Team pen ladak Den Arong ahithi adung labangso Rongklirdap arong alongsi dolo ladak, jasemet CR English School kepathu aklam alongsi pini Rongklirdap alanglitum ningkan 25 labangso Den Arong ahithi adung alanglitum rong chobochelo labangso rong asar, sar Mensing Bey ahin pensi pini labangso Ruptalin asengkan mate labangso Golden, Silver Jubilee alanglitum labangso ketalonpon ajaimek alanglitum dengponlo, alanglitum non lama kangthurji ajaimek alanglitum kedengponji aphan si dengponlo. Den Arong hithi adung an Onbe arong pen kevangcheng ahut ke nelitum edonsi hem nangchikimlo. Lapen aphi neli jirpo atum ta hem nangchikimdunsi don throk an dolo. Lapen rongseng det te mesenpo pusi don throk an chingvaisi chedon sar pen rongseng detlo. Nangpakorjang arta lo ningkan 25 ke, labangso ningkan 25 alanglitum kachepadukpon ajoinesi pini labangso Rongklirdap, labangso alanglitum ning sengkan, labangso Silver Jubilee ketalonpon ajaimek alanglitum dengpon unlo, lasi choro re-un-e alanglitum labangso ajaimek kedengpon thekpon, lasi nelitum la rong asar do apot alangli sar Mensing Bey pen le lamthe si arjupon na. Ahok lo, nangli kepalomo pon ta. Athe kechengsi ke ladak neli edon vet kevang. Neli rong binong ke Onbe rong. Hadak pensi dak vanglo. Rongsengji pule kevang kali. Edon dak nangdolo, bojar, town pusonsi matha damlo. Town adung kedodun asap, prek muchotji pon pusonsi matha dam dolo. Oh, lo, lo. Lasi neli ta vanglo. La neli kevang alogot aphi neli jirpo Sukur Sing Rongpi, laso pen Mohendro Ingti, anke Dhonsing Rongpi, jo lasonsi vanglo. Laso pen nelitum don throksi dolo. La don throksi angbongsi isi mathalo, Dengong abojar along rong, pu mat aphrang ke Den Arong, mane Den Terang rong pu do, ta avedetlo, lasi itum ta rong chokim nangma. Pu laso kachingvai do. Mathalo bang throksi vet unji ta. Unji, athe Karbi Rongsengji pulote bang korte bang pho le dolote choklo. Lalo. Sar dopo, Chinthong sar, Ronghang sar, Deuri, jo lason bang pho, korte bang pho. Dolote rong man unlo pu pensi nelitum pangcheng-iklo. Bangso ahut alohi sarpo Chandra Sing Kro lapen manpeng alohi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, MLA barim Dhorom Sing Teron, KLA amaiphu barim Suren Kramsa atum chetongdun. Kechengsi abangke rong asar do nangpo. Par abangke rong, Riso Basa do nangpo. Deuri Pherangke do nangpo. Barika do nangpo. Lengdun Klengsa do nangpo. Asonte tu sorbo hin sitame abasa pi do nangpo. So ejang labangso along kachera kachetongdunji aphan, sarpo along kachetongdunji aphan, ejang atum atum pani nangpo. Bangso Rongklirdap Ruptalin asengkan katalon ahut rong arat atum ning karong pen kelun kekan chepaklangdunsi ning arong chipipon renti. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.